baŋ ti gaat diaal pua̱th ji̱ det. Ji̱n ti gɔaa liŋ wä liɔm yɛn ka̱ny ni jɛn. Ji̱n ti gɔaa liŋ dee päl yɛn ka̱ny ni jɛn ti gɔaa ri thuɔ̱k. La wa ji̱ mɛn det pa̱a̱th ɛn. Bi ni ram thi̱n ɛ wec mal käda wec yɛ puɔ̱th kɛ ni yɛ gat dhuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ca rɛk dee bɛ nya yuaal. Rɛk ŋuan dee rɛk yi̱k ɛn ɛ kɔn lɛ ben i̱ ni ma kac ji̱ rɛk. Cɛ wi̱c ci dɛk thual dee yi man mic mic dhol cui̱k ɛn ɛ gɔ̱a̱r gat cui̱k ɛn ɛ gɔ̱a̱r ɛ bɛ thuɔ̱k ka̱n gɔ̱a̱r ɛ thuɔl dee mac. Ɛ ci warɛga luäŋ ɛ ci wä lät kɛ ti cuëëc dueer. Cɛ kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ kɛ run ɔ cɛ jɔk kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ run dhiec yi juanyni. Ɛn kuth ɛ thiec kɛ mec mɛ tɔt kɛ dɔ̱ŋ kɛ run kɛ rek. Nya cɛn gɔ̱a̱k ɛ cɛn gaat kɔn gɔ̱a̱r ci gör jiök cɛn ley kɔn gɔ̱a̱r cikɛ thuɔ̱k gɔ̱a̱r. Wi̱c car mɛ bä luɔ̱n ji̱ te raan kɛ bɛl bä luɔ̱n ji̱ te. Jiökä cɛ jɔ̱ɔ̱n jiök bɛ lam nyɛ wi̱c luɔ̱kä. Thank you.